Good morning. Yisu temeim salem den, pa Jerusalemi takok ngur aiba Palm Sunday, takokba chuba agizüka amungba tepela salem asenok ajak dangi abener. Ken atenba ajanga asenoki maneni pa külemtsü, ajaki shilem agi atentsü, sarasadema shilem agitsü mepishir, ni sarasademer. Kibuba Tsüngrem, na tulusang, aser na chuba, na Tsüngrem nungi ta, Kibuba nüburtemi agizükba mapang nung, Kibuba onoki iba anogo, tepela anogo amungdang, onok mulungjang shia nung, shitakba na kibursa, kümtetdakba ta agizükteta, na külemtettsü nai moajang. Tanü iba sentong nung onoki shilem agia ken atendang nai moajang. Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungsang. Amen. Ken züngdangba 11, Yisu tamarenba chuba. Number 11. Yisu tamarenba chuba, ne mapa nai rendakjang, menen yimsü samadakjang, ne yim kara aidakjang, ozü nübur meimchir ajak amanga, ozü nübur meimchir ajak amanga, na atangji sangwa chuba, kinungtsang tamashiba, ne yimsü tashi tuluba, sayuang ajak lima, ayimsüma kümtetjang meimchir ajak, ayimsüma kümtetjang meimchir ajak, Yisu yimsü osang tajung, samajang ojin yimsü, alima pur menen majung, na agisa kümtettsü, kümtetdakjang nai jembi inetsü, kümtetdakjang nai jembi inetsü. Number 14. Aküm tajung aket. Number 14. Aser kümtetdakba jak nung aküm tajung aket. Pa kolam nung sentsü wangshi, pa bang nung taochi lir. Pa bang nung taochi lir. Number 17 lapokji, hymn number 17, Korang Aika Semjang. Number 19. Hymn number 19. Ain Tenüng to Shiang. Chuba, kenzüngdangba 24. Hymn number 24. Kenzüngdangba 429. Hosanna, tenang Hosanna. 429. ajak Tsüngremi moajang. Good morning. Maneni Yisu Khrista temeim salem. Tangkan Fellowship Main Church nung sentepa aliba amangba pur den lemsateper. Asenok tanü Palm Sunday anogo tulu sentong tajung nem alir, item ajakji asenok sarasadema kiyonga aotsü, aji masüdang yangi nüngdaktem kar metetdaktsür. Tanü sentong nung temelenshi tila ka lir, Palm Sunday sentong nung ya, sentong lenirji ayangla lemtur masü, yimli naro longkümer ta aji koda masüba agi iba tenüngji melentepa lir, anungji ayangla lemtur yur kechiba narola ya kir ta meratatsü asoshi, aji yimli naro longkümer lai sentongji anitsü. Asenok ya ken nung sentong ali nung kecha zünga memetetdaktsüdi, saka tanü nungi tezüngkar asenok Passion Week sentongji, Tsüngremer sentong nung tanela toduyuba nunga kiyonga aotsü asenok yagi sarasadema atatsü ajak dang mepishia metetdaktsür. Yashi 28 March 2026, Senti Kongro Orientation sentong kanga temoatsü ngua kiogo. Ajak agi parnok lir pezü. Onoki ya parnok yangi koba sentong ka nakasa ji kanga dang junga mapang tatsükaji ajia liogo, kanga dang junga kiogo, Senti Kongrotem. Naro metenba, Tsüngrem tenüng nung parnoki koba selfless service agütsüba itemji parnok sayutepa, yashi sentong takok tajung nung Women Ministry ajanga ayongba sentong kanga junga kiogo. Tanü ya Mister Bendangkokba Jamir, Lakhoni nungerba ya, asen taba chir, aser iba fellowship nungi, Tangkan fellowship nungi. Pa ya Mangkolemba Town Baptist arogo nung clerk, arogo clerk installation sentong agidagi. Tanü iba sentong nung atentsü asoshi, asen tesayur Mister Chungshimanen Mission Director, aser pa den ano Mister Lanotushi, aser driver ta parnok to agi iba sentong nungji tendagi. Aser asen chir yamaji arogo balala nung prokja tenzüktsü aoba ajanga asenoka talidang temoatsü asütsü, tanü Bendangkokba koba installation sentong Mangkolemba Baptist arogo nung agir asenok jagi sarasadem nung yaridi. Taruba amungnü Easter Sunday. Aji asenok Easter Sunday ajurur taruba 5th April 2026 combine sentong alitsü aser iba sentong nung Kibuba benjong agitsü renemdar. Asenok Easter Sunday nung aji tanga mapangbo aiben asenok PB fellowship nung dang agiaru takümbo kanga dang tia ka asenok combine iba ya agitsüsa kümer. Anungji iba nung tekülem sentepi arurtem ajak sentep nung shilem agitsü saka shirangertem aser manemer agi nüra lira karbo kanga dang aya Kibuba benjong nunga metendangra ya joko ya yipten nung dang merepdakra aliba agi külen külen mashira oda yangji osa oda tener nung ta lirabang aji yamai lir tekülem sentep temer meshiteta sarasademer, sanükertemi meshiteta sarasademer agütsütsü. Anungji kinunger adianui meshia bener otettsü. Aji ibaji mepishia metetdaktsür. Ashiba ama, asenok iba ama ya aibenbo practice masür saka, aikati kiboksim jaja dang ya, ibalaji menungrabaji ha, aji ajurur, anungji koda masür lirbang. Junga yur excuse ba nung ya masü saka, koda masür ta sülaji aji tenlaki dangi maruteter. Koda manemba agi maruteter ta asenoki angateti. Itemji aji arogoi lenmang ka lapoktsüba, aji ibaji sarasademer bener yoka parnoka iba Kibuba benjong nung shilem agitsübaji kanga dang mepishia asen arogobur ajak dang metetdaktsür. Calendar nung aliba ama 6 to 11 April Bible study aser baptism sentong agitsü. Asenok iba ya kanga dang tongtibang sentong ka lir arogo nung. Baptism agiba ya lanurai ka exam agütsür lir, aserbo yamaji aji tangai maodang ta tsüraburtemi anabalua fellowship ajak nung baptism agütsür anungji fellowship shia sanükertem nem, tenzükertem nem, aji tenüng aser ano aji yim tenüng, contact number tsürabur tenüng ta itemji agütsürabang aji sanükertemi anabalua Aji 6 to 11 April, iba baptism sentong aser Bible study agütsütsü arogoi renemdagi. Tanü devotional tekülemtemer 1:30 nungi Christian Education Ministry ajanga Tain Lunglung, tsürabur shisa tokten sentong, Sümetem Fellowship nung agitsü lir. Sentong temoatsü asütsü asenoki sarasademtsüdi. Tain Lunglung sentong ka Sümetem Fellowship nung agitsü, anungji asenok jagi sarasadem nung bilemteti. ABAM ajanga ken mejema ken yanglurtem atema osang ka. Lim arogotem nung ni yabo zülua aliba medang züngdi. Lim arogotem nung ken mejemer aika adokdaktsütsü nükla nung ABAM Music Ministry ajanga certificate 2025 nungi agüja arudagi aser kümshia omen balala nung ajemdaker ken mejemdaktsütsü lemtetba ama 2026 küm asoshia item criteria nung ajemdaker ken yanglutsü metetdaktsür ta ser küm tasen omen nung ajemdaker mejemtsü. SADB notation nung mejemtsü aji part tabensa ashirbaji. Studio nung mesüaka part ajak abensa audio record sür yoktsü. Ta yaküma aji asen arogo nung ya aji iba ama sempet anguba ji lir, ken mejemba nung. Anungji asen DABA chirtema DABA nung ano ken mejemer tajung aika dang lir, ajungshiteba koba ABAM-i sentong tajung ayonga iba nung ya tensa asenok jagi sarasadema tadi. Aser iba ABAM ken mejemba sendakba ya 31st August 2026 tashi nung ABAM Music Ministry dangi yoktsü mepishir. 31st August tashi nung, ano ita ka ana semda lir, anungji August 31 tashi nungbo ibaji yokdaktsüner ta asüraji. Asenok sentong nunga agüja lir, taruba aji sentep nungibo aonung sentep ya. 1st April, Nikongtsütsü sentep jibo joko asenok 4:30 nungi masü saka 5 nungi tenzüktsü. Anungji asenok jagi sentong nunga zülua lir, saka anoji manga jemi lir bangta sentep timing ji aonung sentepji 4 atanung 1st April aser 5 nungi tenzüktsü ta ibaji aji metetdaktsür. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came, gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Washed me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb. Tamasa ajak dangi Palm Sunday salem tulu menden ajanga abener. Iba tebur tajung temeshi anepdang, asen sanüker ya anir, amangba pur den koika asen Tsüngrem külemtsü arogo. Ano koika media ajanga asen Tsüngrem külemdar, ailen sener kara danga, ozü arogo nung arua tensema lir bangla, Dimapur Ao Baptist Arogo, Duncan Fellowship tenüng nung nenok ajak dangi tamasa Tsüngrem temeim salem tulu abener. Ajak ket nung tanü agitsü sentong ali nung ni mazünger saka, sentong nung aliba ama kaken kaken ta tarensen akiyonga aotsü. Asenoki ken kaket dangi meyipdi, page 18, tapak 30, Langzütepa Azüngba, Palm Sunday. Langzütepa Azüngba. Tamasa ni azüngtsü aser tuluki anidaktsü mepishir, tatembang puba yabo asenok tuluk ajaki külemi azüngtsü. Ainkar ajanga kechi chipsükzüka aka aji ataloktsü asoshi ya ataloker. Zion jala dang shiang, ajiang, ne chuba ajemalua katu dak sanger, oda katu janu ka dak sanger, ne dangi arur. Pa kodang Yirusalemi ai, yimti ajak nüngnüngtepa ashi, ya shiba. Teloktemi ashi, ibai Galil nungi aruba Nazareth nunger ainkar Yisu. Aser pai parnok dang ashi, ya zülua lir, kü ki dang sarasademba ki ta ajatsü, saka nenoki aji rakzük raktemer lepongki kümdaktsür. Aser Yisui parnok dang langzü, nisung chir sentsüwangshitsü mapang tonga aitogo. Atangji züngpong ni nenok dang shidi, tsükjang ka ali nung tsüker, mesüra pa pei kija alir. Saka pa süra, pai tejang jenti atanger. Maneni asenoki Tsüngrem tenüngsanga, tuluki ken ka tendi, ken züngdangba 30. Ken züngdangba 30, 18, ajaki Yisu külemang. Music director anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Ajaki Yisu külemang, tenyari külemang. Ajak madak chubatsüsa, pa nem kurang senjang. Ajak madak chubatsüsa, pa nem kurang senjang. Ajak amentsü. Asenok ajak sengjema mokremer alidang, yangi sarasademtsü Mr. Teka Longchar, Deacon, pa dang sabangi araki sarasademtsü asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Ajak madak takoksang kotaker Tsüngrem. Yisu Khrista takok ngur Jerusalem yaba anogo temeshi amung ne, ne temeshi ki lapoka, ne takümang wapur, yongya süta, na nungi taochi aginer, tenüngsang agütsüner, taneptsü aginer, tatokba aginer, yongya tala, külemi ano arishi takümbatsü koi naka yangi arudaktsüogo, Oba, ne tenüng asanger. Kasa na yangluba, amangba purtem jenti, timtem tushi, kurtaki tonger. Yangi arundaka marti, yipten, hospital ama nung jenti purler ni. Kasa na yangluba tekabokzük tia nung alirtem. Oba, tashi tak tabu agi tonger, mesener, taneptsü aginer, saka hospital lioner, teka nung rongsen maka ni. Temulungjang tsürba tsüba liba, nübur aika dang lir ni. Ajak timtemer asoshi, külemi longjemer nenem moajang ni, tesünaba kajang ni ta sarasademer. Oba taküm Tsüngrem, tanü aor aotsürtem, jenti nübu Dimapur lendeni arua litettsüsa, nai taküm mapang arishi moaja, rongsen jenti moaja, na külemtsü temeshi ki yanglutsü, koba na tsünga sarasadema liba yanglutetoko, tebur junga yanglutogo, ki tulu yanglutogo, Oba ne tenüng asanger. Iba temeshi ki telongtiba nung, ne taküm amangba pur ajunga, temulungjang zürba, ne temeshi ki telong nung taneptsü ngutettsü, na nungi takokba ngutettsü, tatok ngutettsü, kotak aotsü, taochi tekümtet ngutettsü, mulungjang nung amangba purtem shia sarasadema, iba ki nung Kibuba amangtsü, na maru tashi, Kibuba, iba tamang telongjem, nüburtem shia nung iba tamang iba na shisatsü agüjang, aser Kibuba, na maru tashi, iba ki ne tenüngsang aliba, sentsüwangshi aliba ki, onok amangtsü nai taochi agüjang. Talisa tanü sentong tulu, koi Naga renemar ne sentong arua lir, sentong agishir Kibuba na maneni moajang, ano talisa ne osang abener, shiba lir, Kibuba ajak onok dangi temoatsü tulu benarutsü, tesenteper shia iba temoatsü bener iba kidang nungi aotsü, tang nungi tenzüker iba sentong merenem tashi nükaba nung yuja, na nungi taochi aser teyari agina dang sarasademer, nai koma mulung yamaji dang sang. Amen. Sentong asemdang jagi arudi, temeja ken Mr. and Mrs. Wapong Tushi ozüküm tang parnok nem mapang agütsür. Check. Check. Ajak dangi Palm Sunday salem abener, Tsüngremi agütsüba ken ka agi kuli sener, meimchir amangba purtem asenok koika iba tenla kidangi aita lir, Tsüngremi pa nükjidong ka lir, asenok iba limai yoka lir, aser iba nükjidongji kotak lima asoshi asenok renemi iba limai kenpika asoshi dang asenok yoka lir. Anungji asenok aika kanga dang mazüngteper aser ariteper aser pei alishi rongsen asoshi mesüra ali senmang asoshi asenok kanga dang ariteper saka ajak dang tongtibangtibaji asenok kodaker senmanger süteter mesüteter ibaji kanga dang tongtibang. Anungji asenok ajaki sarasadema iba ken angadaksener kodaker senmanger asütsü asenoki meranga amangdini ta asüba iba ken ajanga kuli sener. temeretba ya agütsü, ya kotaker tesüngmangtsü, taochi tulu. Saka meimchiri Tsüngrem sen nung mangatet, shijangraba nem pei taküm anidaktsü, arung ajema ludi pa bushidi, kotaker senmang aseni alangzükdi. Tepela anogotem nung pa meim ama toker, alishi tepela ato asen taküm süngdaktsür. Saka timtem ajurudang aseni pa dak imlar, oa ya tai meimchir Tsüngrem mulung zürüper. Saka meimchiri Tsüngrem sen nung mangatet, shijangraba nem pei taküm anidaktsü, arung ajema ludi pa bushidi, kotaker senmang aseni alangzükdi. Yanglutiba dak asen den shidi, pa meim aser pa taochi teperi. Saka meimchiri Tsüngrem sen nung mangatet, shijangraba nem pei taküm anidaktsü, arung ajema ludi pa bushidi, kotaker senmang aseni alangzükdi. Kotaker senmang aseni alangzükdi. Tsüngremi moajang. Sentong pezü jagi arudi, tenla meshitetba, iba tenla aja yangtsü asoshi yangi asen sanüker nem bendanga agütsür. Rupees 40,000, kibong akümba ter shilem. Rupees 40,000, kibong tasen akümba tabenla tenla ter shilem. From Mr. and Mrs. Mi Lepten Lemtur, Yimyu Ward, Mokokchung. Mr. and Mrs. Mi Lepten Lemtur, Yimyu Ward, Mokokchung. Koba kibong tasen akümba tenla aser ano koba melok nung asenok inoktsütsü sarasadem dagi tema ajak tenla shisa agizükba. Aji Yisu tenüng nung lemsateper asenok den sarasademdi. Hallelujah, Yisu. Na tanü yangi onok den dena lir. Ali rongsen agütsüba, taküm tenla agütsüba, mapang tenla agütsüba, kechisarena naji Kibuba na tsüngdang senti lir. Yangi na külemba den külemi, temulungjang temerük tentang agi na dang onoki ajemalua, nai agütsüba rongsen, na nem agütsüdang, nai agizükang. Aser iba yagi Kibuba, ne tanela wadang tulu inyaka otsü na yariang ni ta. Item tenlatem, ne kabu nung bendanga mokja, Yisu tenüng nung sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen. Asenok teloki ken ka tena tadi. Kenzüngdangba 21, hymn number 21. Sentong pungu dang jagi arudi, tenüngsang ken azüngtsü Mr. Chuba Kümba, tenüngsang ken neter ana, tukong 1 nungi 11 aser 19 tang pa nem mapang agütsür. Tenüngsang ken neter ana, tukong 1 nungi 11 aser 19. Yamai azünger. O Tsüngrem, ne o bendang chuba nem agüjang, aser ne temeshiba chuba chir nem agüjang. Anungji, pai ne nübur temeshiba agi o bendangtsü, aser ne nübur sensaker temeshiba agi o bendangtsü. Tenemi nüburtem dangi imji imjung, aser ongsemtemi temeshiba bena arutsü. Pai nübur rongnung sensakba pur kümdakjang. Meshi mejunger kümzükang, aser rishi kangshir ajasajang. Putu ajak süngdema, anü aser ita, merema maküm tashi pa lidakjang. Rem lanu madak tsünglu ajalok ama, tsünglu pui ali tai kümdaktsüba ama pa aludakjang. Pa anogotem nung temeshiba rendakjang, aser ita sangwa marem tashi pa imjung lidakjang. Tzüyim nungi tzüyim tashi, ayong nungi ali tatem tashi pai imsü asütsü. Lisem lima alirtemi pa tsüngdang apudaktsü, aser tsükchirtemi awi menaktsü. Tarshish aser asütkong chubatemi ali melen agütsütsü. Shiba aser Seba chubatemi sempet agütsütsü. Chuba ajaki pa dang apudaktsü. kin ajaki pa tenzüktsü. Pa sentsüwangshi tenüng tatem makai sangang. Ali ajak pa sentsüwangshi agi süngdakjang. Amen, aser amen. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Sentong terok ya arudi, maneni asenoki temeja ken ka angashitsü, Miss Merensenla, tang la nung mapang agütsür. Hello, check. Tamasa, ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den, Palm Sunday salem abener. Iba ama sentong ka nung, Tsüngrem kuli asütsü maongka moatsü nung Tsüngrem tenüngsanga pelaseta nokdaka lir. Menenpurtemi pelatepang, alartemi nechiba ken tenang. Kechiyong pa asen kümzüktsü asoshi asen dangi alu ta asüba ken agi nüburtem ayongzükner, amanger asenok ajak tanela nung temoatsü angutsü. Asenok ajak sak salema ken nokdakdi. Sentong tongtibangba arudar, onük temeim chuba, Mati tapu 21, tukong 1 nungi 10, Tsüngrem o jembir Mr. N. Imdatsüng Imchen, Associate Pastor, tang asenoki pa nem mapang agütsüdi. Praise the Lord. Praise the Lord. Asenokbo ajemala nokdaker, Hosanna, Hosanna ta aso asamen shidi na song ne Yisu tenüng ne, ni külemi dang ne, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Ya, one, two, three ta sür shidi na song ne. Ni, one, two, three. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Thank you. Amen asoshi mepishir. Pa tejaklen aser tesülen aoba teloktemi ayimdena ashi, David chir dang, Hosanna süang. Kibuba tenüng nung shiba arur pa sangang. Tamatiba nung Hosanna süang. Iba pa kodang Yirusalemi ai yimti ajak nüngnüngtepa ashi, ya shiba? Teloktitemi ashi, ibai Galil nungi aruba Nazareth nunger ainker Yisu lir. Temeshi o jagi asenok ajak moajang. Temeim chuba. Chuba sasü yonga, temeim aketba chuba. Chuba sasü yonga, iba chuba jagibo asoba anogo nungi alimai Tebu Tsüngremi yokba commission asüba mapang nungi, alimai shi kümer aruba mapang nungi, jembiba, inyakba, arakzüba, mejangba, senüba ajakji temeim agi sünger aliba chuba ka dang. Tanü iba anogo tulu nung, Yirusalemi takok ngua iba anogo tulu nung, Hosanna, Hosanna. Tamatiba nung shiba arur, pa temeim chuba ta ashitsü koda jangratemtsü. Temeim adianutem, iba chuba ya Yisu Khrista. Odang meimba chuba. Osang Tajung Johan tapu 3, tukong 16 nung ashiba ama, pai odang meim nung, pai pa ajaso chir ka dang aliba, alima nem bendang agütsü ta shia lir. Iba temeimba do. Adangji chubaji temeim. Temeim bener kotak nungi alimai aruba indang, iba dangji temeim chuba ta ajar. Alima nung asoba anogo nungi, pa dak, pa indang nükjidong tulutiba, priority baji, paji temeim kechi südir saka ta ko. Kechi südir saka, Tebu Tsüngremi teinyakba mani, iba lima nung temeim peroktsü, temeim sayutsü ta asüba, temeim chuba. Temeimji pai kodanga danga tamakok maludaktsü. Never. Temeim ta asüba kodanga danga tamakok maludaktsü. Nisung tajung ajuru, tamajung ajuru, tejashi ajuru, timtem ajuru, shisabulu ajuru saka, iba chuba yagi, iba Tsüngrem yagi, iba temeimji pai kodanga danga neglect masü. Ano kodokshia, ayatrem nung anüngdang, ajak mapang nung iba chuba yagi, Yisu Khrista, tanela chuba yagi temeim benshiba, tamakok maludaktsüba asenoki angur. Parnok dang, tai tokang, kechiaser parnoki kechi inyakeraji, parnoki mametet, Mati 23 tukong 34 nung asenoki shia angur. Tesüngmangtsü Tsüngrem. Alima nung, chubatem den metemdangrabang, iba chuba yagibo, pa kangkidong nung rishi kangshia yamaji tasütsü mapang nunga, Oba, nai tenük nungi nüksü alua, temulungjang raksa, parnoki kechi inyaker memeteter. O, Oba Tsüngrem, nai parnok dang tatok agüjang jang ta temeim pa last breath tashi nung pai nüburtem dang temeim sayuba. Tsüngremji tanü Jerusalemi takok ngua aiba. Iba temeim chuba Yisu Khrista. Jerusalemi Yisu aiba nükjidongji tongmelang agi yamai kar lir. Ainker o. Aki mapang nung ainker otem asangsang nung ataloktsü asoshi liasü. Aser iba ainker otem ya yamai zülua lir. Zakaria 9 aser tukong 9 nung yamai shia lir. Ne chuba na dangi arur. Ne chuba na dangi arur. Pa ochi shir, tekümzüker, ajemalua, katu janudak sanger, na dangi arur ta shia lir. Zakaria 9:9 nungji. Ne dangi kü dangi aruba chuba, tangar indang masü. Mamangba pur indang chuba masü saka shirnoki amanger. Shirnoki pa otem agir. Shirnoki pa o nendaka amshir taküm nung. Alima nung mapang tatsüna ka lidang, parnok asoshi iba chuba ya ne dangi kü dangi arura ta asüba. Zakaria 9, tukong 9 nungji tejenlai mapang nung ibaji shia angutsü. Tanabuba nung, alima meimchirtem dang, pa shiba aji metetdaktsütsü asoshi, Jerusalem ya ibaji pa. Paji shibar, shin ika yutsüba do, asangsang nung practical nung metetdaktsütsü mechi nung, pa Jerusalem yagi takok ngua aiba indang asenoki, alima meimchir dang, na aser ni dang, ni ya nenok kümzüksanga kodi. Oi! Nenok alangzüksanga kodi. Nenok asoshi alima nung taküm bendanga agütsütsü arua kodi ta. Jangja, jangja. Ajak nungji metetdaktsütsü mechi nung amangang tamang paji shibar iba identity atemaji pa Jerusalem yagi takok ngua aiba. Tanabuba nungji asenoki shia angur. Tasembuba nung, ajemalua yimjung chubaji katu janu. Iba nungji ajemalubaji pai ni Tsüngrem saka yamai ni ajemalura ta sayutsü mechi nung katu janu ka dak sanger. Ashi, asenok meimchir ka asünungbo, warlord, tesüngmangtsü, tamaren, kor rongtong nung mener, protection balala bener, bodyguard jenti bener, alima chubatem ama ya. Mera metena, ola tulua doka ila saka, iba chuba temeim chuba yagibo, katu janu ka dak ajemalua sanger, ni tila tiba küm nungdang, item ya nübur ya alangzüksa jata, temulungjang nungji, nüksü alua, nübur dakji rangloker, temulungjang raksa pai katu janu ka dak mener, pai ajemaluba, nükjidongbaji yur pai, iba Jerusalem yagi aiba asenoki angur. Pezübuba nung, Yisu alima maparen temanger kangkidong nung sür ano shia arutsü ta metetdaktsütsü asoshi liasü. Iba nükjidongji kanga dang tongtibang ka liasü. Pa Jerusalemi aibaji. Pa alima maparen tebui nungloktsüba, mission accomplished. Ibaji sür külen pa joko, ni kangkidongi aotsü, iba nüklaji sayutsü, aser yangji sür asemnü lir shia arur kodaki aotsü ta asüba, iba ya pai metetdaktsütsü asoshi Jerusalem nungji pai yagi takok anguba angur. Ano pungububa nung, Jerusalem tenlaki semdanga iba kidang Tanela Temeshi ai nung meshitettsütsü asoshi liasü. Tang laishiba nung asenoki azüng amaji, kanga dang yoktu yokrar, menen mojing mulungsentsü bener, alima jangraba bener, tanü asen lima ama ya tesüngmangtsü teshi nemenaba alibaji, ya iba kidang ya sarasademba kida jatsü ja, kechiba nenoki iba temeshi tenlaki menener ta item meshitettsü asoshi nangzüka aliba ama pai Jerusalemi nükjidong punguji bener, pai Jerusalemi takok ngua aiba anogo temeim adianutem. Yangi pa ochishir tekümzüker ajemaluba chuba. Temeim den itemji sübur. Tanü asenok den Dimapur Ao Baptist Arogo nung, aser koi nagadi iba Tsüngrem o angadagi, na kidang dang mener süaka, yimdong nung süaka, iba temeim chuba jagi, ne dak, kü dak saklokba agi, tanü tashi asenok dak ama lir akodi. Nai jungjunga, ni jungjunga bilemdangtsü mapang masü na. Ashi, kechiba tanü asenokbo, iba temeim chuba jagi memeim ka maoji ka asübo, asenok leper nung metemersortem kechiba mejanga meyutsü aji. Temeim adianutem, tanü kümsha asenoki Palm Sunday, Easter Sunday, Passion Week amunger saka taküm küm balaka, ne mulungjang nung, kü mulungjang nung, jangja jangja, ni iba Tsüngrem yagi kümzük sürabang, kü taküm aotsü kibonga koba tia nung lir ta, shishia, shi ajak nungji metsükdanga bilemdangtsü mapang ka ta asenok mulungjangi aidaktsüdi. Yangi chuba menden aser sanjanu madang parnokji nokdaka liasü. Parnokji kin kidong, nübur aser oshi shia nungi sübutsü temesüng sübur, parnok teka nung asang tu amer iba chuba menden aser sanjanu madak nokdaka angu. Yangi Jungkai Adok 7:9 nung, iba Yohane Tsüngremer mangdang züluba nungjia, Jungkai Adok 7 nungjia asenoki asang tu amer chuba tsüngdang nokdaka angu ta ba ya kuli sa lir. Temeimba adianutem, Yisu Khrista Jerusalemi takok ngua yir külen, anogo pungu shika dang lirbo, item Osana, Osana, tematiba nung shiba arur, pa Yihuda nunger chuba ta ayimtenba pur to agi, anogo pungu dang lirbo, anogo pungu shika lirbo, item to agi kangki tongtong südakjang. Kanga dang criminal case. Kangki tongtong iba ya tapsadang ta ayimtenba ola tulu agi. Tanü asen tetak, asenok tamangba pur rongnung, asenok tsüngda nung Tsüngrem imu temeim sayutsür nung, arogo nung, aser lokti nung temeim maka. Temeim otsü teti dang jembir saka tanü aji jiang, aji jiang ta süba putu ka nung asenok alir. Tayang kümzüktepba putu ka nung asenok alir. Kena tener ya, sangru mejemer ya, o jembir agi ya, temeim otsü jembiba agi joko ki sünga nang tener, saka mapa küma inyakba nübu ka ta maka, akümba mapang ka nung. Temeim adianutem, nai ya ni ya, Laishiba nung ashir, iba temeim chuba ya, na taküm toktsüba chuba to akodi. Tanü alima authority temi asenok taküm toktsü masü akodi. Pai ne dak taoji sayusürabang, ner kibong dak taoji sayusürabang, kü taküm dak taoji sayusürabang, asenok ya kechi ka iba chuba dang ya, Kibuba, kü taküm aser ozü kibong koda asütsü ta, Tsüngrem dang asenok ya kechi langzütsü. Temeim adianutem, yangi Mezüng Peter tapu 1 tukong 13 nung, Mezüng Peter tapu 1 tukong 13 nung ya bisayir, nenok temulungjang nangri kanger, tesisadang liang, aser Yisu Khrista jungkai adokdang, nenok dangi kechi bener arutsü, idakji nenok timla akang akanga yuang ta shia lir. Timla yutettsüsa, Kibuba dang, Kibuba, nai ni yariang, nai ni kümzükang, ozü kibong, na asoshi alitsü mulunga lir koda shitettsüsa. Tanü nangri kangar Tsüngrem dak ashitsüsa, tanü yangi asenok koinaka atenshia lir aser iba Tsüngrem o angadagi. Temeim adianutem, nai mulungba, nai mulungba, ni mulungba, ni mulungba inyakdang, arishi mapangtem omara ja. Nendang convenient nung, kü convenient nung Tsüngrem tenzükdang, tenla kidangi aodang, sarasademdang, alishi jangraba mulung tokdak, alishi jangra atemdak asenok mapang indokdang, arishi mapang tembanger aja. Mapang shia, D. L. Moody ashiba o ka bilemteter, aser iba oji pa otsü nung ashiba agi, If I walk with the world, I cannot walk with God, ta shia lir pai. If I walk with the world, I cannot walk with God. Alima den metema dang, alimai kechi mulunger, alimai kechi hamin ta ser, alimai kechi yes ta ser, idakji dang compromise ser alitaji, asenok temeim chuba den ya ajuruptsü, kanga dang asaktsü. Joko asen arogo, asen lima, joko asen temeket nung tesüngmangtsü alima tensa tiaji tashi balala agi anokshiba mapang ka. Government ya anir lokti balala nung, Tsüngremi memulungba bill den pass sa yudi ta asüba mapang ka nung, yangi Tsüngrem o jagi mashi maji shia asüba, shia yutsüba Mati tapu 24, tukong 24 nung do. Kechiaser tiyazü Khristantem aser tiyazü ainker adoktsü aser kokra temeshitetba pura mashileni anitsü ta Mati 24:24 nung ya asenoki shia angutsü. Shirnoksa, tanü tiyazü tesayurtem, tiyazü Khristantem den, tiyazü nung amangertem den adentsür. Tanü iba Yisu Khrista Jerusalem-i takok ngua iba mapang ka nung, iba temeim chuba jagi ne nem bener arutsüba tekümtetji maki teraba. Temeim adianu nem asenok alima nung mapang tatsünak alibaji amajok asütsü ta. Iba temeim chuba yagi asenok dang tanü jembir. Ashiko, taruba küm Palm Sunday, shirnoki sa ajuruar, ajurutsür shingaia meteta maka. Yangi mena lir, aser iba o angashir shirnoksa lir. Taruba 2027 Palm Sunday, nibo kechi südi saka ajurutsü ta shingaia meshitettsü. Anungji na temeim adianutem, joko temenen dang ma ta shir, Khrista chuba temeim chuba shiba lir, pa dak rangloker. Ni Khrista taküm nung takokba taküm ka asütsü. Ni kechi Tsüngrem dak nangzük ibaji ni alima nung mapang tatsünak alidang, ozü kibongi kü takümi inyaktsü ta asüba, iba tangatetbaji, iba takoker chuba, temeim chuba den ya, tanü iba anogo tulu nung, Palm Sunday anogo nung, Jerusalem-i takok ngua iba anogo nung, Yisu Khrista den külemi iba oji shia, Osana, Osana, tang onok kümzükang, onok kümzüker na den lidi ta. Iba lima nung asenok Tsüngrem den jajatsü, item Tsüngrem otem jagi jembir, Tsüngrem o agi asenok ajak maneni maneni dang moajang. Amen. Temeim chuba onük nung ajemdaker, asen sanükeri Tsüngrem o tulu lemsaba, aser asen tensaden apet koba lemsako, amanger asenok ajak temoatsü tulu ngur alitsü. Tsüngremi asen sanüker taküm, aser pa wadang tali moajangma. Tanep tekülem aser tetushi choir-i telok ajungmesüa kanga dang temoatsü ngua agiogo. Christian Education Ministry parnok ajanga Palm Sunday saya kanga dang temoatsü ngua parnoki iba shilemji agiogo. Aser ano maneni yangi Sengti Kongro, aser ano yangi media operators, aser ano pianist, maongmen, aser ushers tema kanga dang nenoki shilem tajung agiogo. Ano maneni sentong nung agüja alirtem ajaki shilem balala nenoki agiba nung temoatsü tulu nguogo. Nenok dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm, kibong, ministry maneni moajangma. Renema benaruba ajak tembang aru nung asenok teloki ken ka atentsü. Iba ken ya tener külen, tatem sarasadem Mrs. Yar Sangla, la dang sarasademtsü asüngdanga atar. Ken züngdangba 429, 429, Hosana tenang, Hosana. Asenok ajak külemi noktaker tendi. Tenüngsang ken Hosana. ajak mokrema alidang ni sarasademdi. Tesüngmangtsü taküm Tsüngrem, sarasadema tenzükba ama, tanü sentong nung na atenung, na nem tenüngsang agütsür. Nalar ajanga, ne temeim mapa tali, tejangjaba nung angatetdaktsüdang, kanga dang pelar, pa sempet maneni ne sentsüwangshi mapa asoshi amshiangma. Tanü sentong nung, tulu tila koina kiti shilem agiogo, parnok taküm kibong oba nai moajang. Kümshia, onoki, Palm Sunday aser Passion Week mung arur, oba, iba küm ya, onok taküm kibong shiai, ne temeim tali jangjaba mapang asütsü, onok den nai jembiangma. Ne temoatsü tulu bener onok iba ki toktsüdang, tanaben iba tela kidang yarua, ne mekülem tashi, kija kibong ajak, ne taochi aküm kübok lina, ne tsüngdang mepishia asüngdanger saka oba ne mulungsang. Amen.